Yesu. Amen. Masifunde izwi lenkosi athandekayo kule ncwadi yamaRoma chapter 6 verse number 3. Ncwadi yabaseGalatia chapter 3 verse 27. Khawuleze bathandekayo. Le ncwadi besiyifunda phezulu kaMateyu ichaza ukuba babephuma bonke abantu besiya kuJohane bazixele ngokwabo izono zabo andule ukubafundisa, ngoba apha ekubhaptizweni kufanele uba izono uzixele. Omabini ke lamabhaptizo sithetha ngawo olukaMoya Ingcwele ufuna umuntu ozixelayo izono zakhe. Amen. Kwenzela uba ungathi sowuphumile emanzini uzibone izinto zonke ebekufanele uba uzixelile. Uthi xa kufundiswa kini uzibhaqa uba nawe fanele uba uphindiswe emanzini. Sichazile ke izolo uba ubhaptizo iBhayibhile ilufanisa nantoni, ithini meaning yokubhaptizwa. Sachaza ke ukungcwatywa, ukubhaptizwa, ukutshoniswa ungabonakali. Kwesibini, intsingiselo yobhaptizo kukuyo announce, umemezela, uyokubhengeza ukholo lwakho ehlabathini ngokubhaptizwa. Kwesithathu, ukubhaptizwa kuxela ukuthi ndingumlandeli kaYesu, ndijoyinile ifemeli entsha yasezulwini. Bhaptizwa funa ke sijonge uba kwenzekani phaya elubhaptizweni kwamanzi. What happens when we are baptized in the water? Xa sele umntu ebhaptizwa phaya emanzini kwenzekani? Ithi iBhayibhile kwenzekani? Chapter 6 kwaMaroma verse number 3. Verse number 3. Nazi na ukuba Yes. thina sonke sibhaptizweyo Samanywa noYesu. sabhaptizwa ekufeni kwakhe. Yes, sabhaptizelwa ekufeni kwakhe. Isasichazela uba ababhaptiziweyo bamanyene noYesu bona. Ndenza kumzekelo kwaba bekhona ngomtshato, uba manzi umntu atshate uyadibana nalo mntu atshate naye. Okwesibini, sabhaptizelwa ekufeni kwakhe, sidityaniswa nokufa kwakhe ngokubhaptizwa. Njengoba simanywe naye nasekufeni kwakhe siyadityaniswa. Ayikho enye indlela yokudibanisa thina nokufa kukaYesu ngaphandle kokubhaptizo lwamanzi. Yiza Ngokunjalo ukubhaptizwa sangcwatywa kunye. then ibe seyicacisa ke ngokuba nantsi into eyenzekayo phaya xa ulubhaptizo. Uyangcwatywa. Siyeva we bury our old life. Singcwaba ubomi bethu obudala ngokubhaptizwa. And siphinde sivuke nobomi obutsha uYesu ngokubhaptizwa. Siyeva siyabungcwaba obudala phaya emanzini. Sitsho sivuke ke ngoku nobomi obutsha in Christ. Siyeva we bury our old life and we resurrected in a new life in Christ. Sivuka nabo ubomi butsha emanzini vukaqala. Siyeva yiyo le nto baleba ungangeni emanzini unezinto ongakwazi uzithetha uzifihlile
2 ungangeni emanzini usenezinto zobusela ozobhaptizwa zibe zisiyeke emzini akho siyeva yonke into ehlatywe sisazela ongazange uyithenge kule ndlu yakho wayibona seyikho abanye beba nezityezi siyeva uze nazo zidestroy ezi zinto before ubheke phi emanzini ngoba uyongcwaba pha siyevana makhona uyongcwaba hamba tata siyangcwatshwa kunjalo ngokubhaptizwa sangcwatywa kunye noKristu ngokuba ke uKristu wavuswayo kwabafileyo ngamandla obungakamshamkayo nathi ke siphinde sixa sivukile sivuswe siyawuphila ubomi obutsha. Okwesibili, ubomi bethu imvelo yethu le indala iyabethelelwa kunye naye esibhambane verse number 6 wale ncwadi it our old nature is crucified emlanjeni kubethelelwa imvelo le yakho endala phaya ekubhaptizweni. Ayikho enye indlela obethelela ngayo ngaphandle kwamanzi. So xa ungekabhaptizwa awukangcwatywa, awukamanywa, awukavuswa. Siyenza lento uKristu ayenzileyo ngaphakathi kwethu, siyibonakalisa emlanjeni. Siyibonakalisa ngamanzi. Funda verse number 6 wale ncwadi. Verse number 6. Siyazi ke ukuba isimo sethu esidala sabethelelwa emnqamlezweni. Ya, siyabethelelwa emnqamlezweni ndawonye noKristu isimo somuntu esidala pha engcwatyweni emanzini. Malibonke igama lenkosi. Siyabethelelwa. Izenzo 2 verse 38. Kwesibini, izono zethu ziyahlanjwa, ziyaxolelwa, ziyahlanjwa ezonweni zethu phaya emanzini. Laa nto yinto eyenzekileyo isenziwa ligazi, amanzi ayayibonakalisa. Siyeva igama lenkosi malibonke, abonakalisa into eyenzekileyo. Malibonke igama lenkosi. Ayibonakalise amanzi. Xa sisiya loo nto ichaza ukuthi izono zethu zithweni, ngoba aba bantu abayemanzini ngaba bavele egazini zaxolelwa izono zabo. Ngamanzi ke ngoku kubonakaliswa le nto sele yenzekile kuwe. Amen enkosi. Iyabonakaliswa. uJesu wanikelwa wesemhlabeni enikela, wabonakalisa, wabunikela ubomi bakhe, wabubonakalisa ngokuba aye esiphambanweni ayofa ezalisekisa ukunikelwa kwakhe. Yona iBhayibhile ithi xa ichaza ngamandla ithi ngokubhaptizwa ke uYesu ethetha noJohane athi kuye, vuma Yohane okakaloku nje kusifanele thina. Siyeva xa ixela thina wayeme yedwa uYesu, kodwa wayixela nathi kusifanele thina ukuba sizalise ubulungisa. Waye uYesu engathi kundifanele, wayebala naba abasomlandela funeke benze le nto ayenzile. Uthi kusifanele thina John, not mna, uquka nabantu abazozalwa abalapha kuye. Igama lenkosi malibonke uba kusifanele thina uba ewe sigcwalise ubulungisa, siya emanzini sixolelwe izono. Amanzi ke wayibonakalisa practical, ibonakale nakubantu ba aba ngabaxolelwe izono. Igama lenkosi malibonke. Verse 38. Ncwadi yezenzo 2:38. Waphendula uPetros kubo, wathi uPetros kubo, guqukani ezonweni zenu nonke ngabanye, nibhaptizwe egameni likaYesu Kristu ukuze nixolelwe izono zenu, nize namkele isipho xolelwe izono zenu.
siyabhaptizwana. Siyafana bakholwa senza njani? Siyabhaptizwa. Abantu abadla ngokuthatha ubhaptizo lamanzi ngabantu abazincamileyo. Siyeva abantu abazincamayo alilulanga ubhaptizo lamanzi. Abantu abaninzi bayaxoxa xa kufika kwindawo uba makubhaptizwe, kodwa abantu abayayo emanzini ngaba bantu abazincamileyo. So ungathi sowuzincamile kodwa ube nezinto ofuna ukuhlala nazo. Siyeva yiba ngumntu owazi uba xa usiya phaya ziyaxelwa, ziyavunywa izono zonke, akukhethwa esithile. Siyevana makholwa, ingasukuthi kwa asincede sikhawuleze kwenze uba xa kuthethwa umoya ngcwele apha angqinele inguquko yakho umoya ngcwele, because umoya ngcwele uza kungqinela inguquko oyenzileyo. Phaya emanzini kona siza kusa kwigama lakho libhalisile, kodwa uba ngaba awuguqukanga ngendlela kodwa amanzi azokwenza yona. Nale nto siyicelayo ukungcwatywa kwakho awuzungcwatywa wena, uzophuma nayo because awuvumanga nayo. Siyeva igama lenkosi Malibo, isidumbu xa singafanga mosi siyavuka nasemotshani, siyaweva amanzi, siyakuva i-ice xa singena pha basiphilile. Siphile sona, ezinye izidumbu siyangena nje sithule, sona siyaqhabalaza ngoba sifike endaweni lebandayo siphaphame sihleli. Siyeva sihleli asogaya kunyamezela i-ice uphile sihleli sona sinovuma side sifrize. Ezinye zifike singene nje kadala xa sifakwa futhi asicengwa ziyaphoswa nje kilikithi sicengwa sithi isidumbu xa sinanzeni ningamphosi imphatheni kakuhle umntakasisi emotshani ziyaphoswa. Ziyaphoswa kilikithi ziyaphoswa. Mina liyazani emotshani. So umuntu xa efile akavakalelwe, umuntu xa efile akathi ovakalelwayo ophilayo. Now siya emanzini kuba sixolelwe ntoni? Yes, phaya emanzini abonakalise ke ngokwamanzi uba lo muntu wenziwe njani. Uye emanzini uyobonakalisa. Akayanga uyo akayinezono. Awuyinazo izono. Awukulungelanga ukubhaptizwa xa unenhloni zokuhlambulula izono zakho. Siyafana batata, awuyi nazo. Awusiwe emanzini unezono. Usiwe emanzini ungenazo into izono. Mayicacele uba amanzi akazukwenza ube right. Uya right. Abe segcwalisa ubu right bakho. Amantoni? Yes. Okwesine siyeluswa inhliziyo zethu. Siyeluswa. Siyefana? Inhliziyo yathwa yeluswa. Incwadi yabaseKolose chapter 2 verse number 12. Siyeluswa. Siyeluswa. Our hearts are circumcised. Siyeluswa. Singena msasi. Sakho siyeluswa. What about the Colossians 2 verse number 12? Yes. Verse number 12. Verse number 11. No, verse number 12. Kind of 11. Nakuba nimanyene naye naluswe ngolwaluko olungelulo olwabantu nje kodwa olulolo kaKristu. Yes. Sisakuba simanyene nawe naye uJesu selusiwe. Lona lukukhululwa komuntu kwigunya lesimo esidala. Olulaluko lukhulula umuntu kwigunya lesimo esinjani? Esidala. Lokho kubhaptizweni kwenu nangcwatywa kunye naye. Kunjalo navuswa kunye naye. Sagcwatywa kunye naye, seluswa ngokumanywa naye. Yonke lento iqhubeka elibhaptizweni. Siyeva ibonakaliswa ngobhaptizo.
Ekubhaptizweni kwenu nancwatywa kunye naye. Sancwatywa kunye naye. Okunjalo navuswa kunye naye. Saphinde savuswa kunye naye. Ukuzinikela kumandla kaThixo. Ukuba sizinikele thina kumandla kaThixo asebenzayo. Yena wamvusa uKristu. Avusa uKristu kwabafileyo. Igama lenkosi malibongwe. Igama lenkosi malibongwe. Osithatha umbuzo uthi sibhaptizwa kangaphi? Siyefana, sibhaptizwa kangaphi? Incwadi yabase-Efese chapter 4. Incwadi yezenzo chapter 19 verse number 5. Sibhaptizwa kangaphi njengoba singabazalwane? Sibhaptizwa kangaphi njengoba singabazalwane? Igama lenkosi malibongwe. Verse number 4 wakhona no 5. Mandela se-Efese sahluka sesine sahlukana sesine nesesihlanu. Mnye umzimba kaloku ukwamnye umoya. Mnye umzimba. Umngaphi umzimba? Ewe. Kwamnye umoya. Nomoya uba mnye. Kuba lelinye nethemba enabizela kulo nguThixo. Inkosi inye. Inkosi ke inye. Nokholo lunye. Nokholo lungaphi? Lunye. Nobhaptizo lukwalunye. Nobhaptizo lukwangaphi? Lukwalunye. Ukholo lungaphi? Lunye. Bhaptizo lungaphi? Lunye. Ukholo lungaphi? Lunye. Bhaptizo lungaphi? Lunye. Masithi ke ngoku ukholiwe waphinde wayeka, wakholwa, wabhaptizwa, waphinde wena wayeka, saphinde sashumayela, wakholwa, wangabhaptizwa. Uthini xa uthetha uthi ukholwe kangaphi? Bakhona abantu abathi xa bekholwa athi umntu ndasindiswa mna ngo-2010 abe nomntwana ka-2016. Usele kanjani ukholwa wena mfazi? Umane usithi xa uthetha mna ndasindiswa ngo-2016 2010 umntwana lo. Uyayibona uba le nto uyithethayo ayidibani, uphasamisa kwaba mawukutsho ukuthi umntu uyakwazi uba nomntwana engatshatanga. Wena wakholwa lakwehlula ukholo. Siyevana lakuthini ukholo? Lakwewayeka. Yenye yezinto ebangela uba amabandla angabi nabo ubungcwele, futhi angabi nabo abantu aba-emphasiza inhlambuluko nabacinezela i-holiness ngendlela erayithi. Because nam lo ndishumayelayo ndinento endibanjwe ngayo uSathane. Ndithetha uba ndandikhona ngexesha elithile, ndasinzwa ixesha elithile mna, kodwa kwabantu abagijima endibazele ngoku sendizibiza ngokholo. So inyani ifike ingabikho tu kuloo ndawo, soze uyishumayela into ehlabanisela umntu ngoba unako ukuxoko nako. Ulixoki ubuyintombazane uthatha ukholo ungekabi namntwana, silindele uba unamntwana, uyawuba nomntwana mhla watshata. Uba unomntwana chaza ndakuyeka ukholo, susibalela into owafeyila kuyo. Siyeva? Okwesibini, awuphinde uluvume ubhaptizo because awuqondi. Awubhaptizelwa kuba ungena ecaweni, ubhaptizelwa kuba kubonakaliswa ukuguquka kwakho. Sawukwazi ukubuya kuThixo ngaphandle kokholo nenguquko. So uba ngaba usindisiwe waze wawa, susikhathaza ngomani uthi wasindiswa ngo-19 uba yiyo le nto ikwenza umoya ingcwele angawugcwalisi. Ipride. Unempakamo wena yoba wawusindiswe ngo-2010 wawa kaloku. Apha ecaweni umdala ngoka-2010 wafika kule cawa 2010, kodwa ebukumkanini wena uyafika wena. Incwadi
kaHezekiya sizoyifunda ku-33 ethetha ngoba ubilungisa lithe lasiya ubulungisa abantu yalitya imisebenzi yalo mthixo. Ifana ncamasi nomuntu okhohlakeleyo xa isiya inkohlakalo yakhe akaphinda akhunjulwe ngemisebenzi yenkohlakalo. Siyeva nazi ezi zinto zibangela uba amabandla abuye kungcwele ukuwa kwabantu babane bebuye bawe babuye bawe babuye bawe babuye xa besiwa xa bebuya abenzelwa amasiko okubuya. Yandiba ndithi xa umntwana enze kakubi ekhaya kwafika isigqibo soba alahlwe. Siyeva alahlwe aphume kowabo alahlwe. Xa esefuna ukubuya funeke kwenziwe isiko. Andithi lokumngenisa phi lo mntwana ekhaya. So baptizo ke lisiko lokwamkela abantu abebezinhlanga bengakho bemkelwa kwifamily enjani entsha kaThixo. Nyana olahleka umsekelo ocacileyo siunikwa kuBhayibheli wathi semkile xa ibuye uyise wathi mhlabelele ithole elathole lityetyisiweyo yayikukumngenisa ekhaya. Uthi uyise kaloku befile ngamanye amagama besephumile efeminini ngoku uyaphila. Siyeva wonke umuntu obuyayo etshayekile indlela yokuguquka ngamanzi. Yole nto siye sithi ke amabandla engasakwazi ukuthetha nge-holiness nje yintoba uba kuwe mna ezumfundisi ndibuya ndisengumfundisi ndibuye ndithathe isikhundla sam ndihambe naso isikhundla sokufundisa. Ngeke ndiphinde ndiyicinezele into enobungcwele, ngeke ndiphinde ndithethe ngoxolelo, ngeke ndiphinde ndithethe ngeguquko, ngeke ndiphinde ndithethe kwangento ethi ntlambuluko tu because apha ngaphakathi kum ndinento nam endinayo. Awuphinde ukwazi ulicindezela ivangeli le-holiness xa uke wabetheka wangabuyi ngendlela erayithi. Uqala phansi xa ubuyile kwi-salvation. Siyeva lunye ukhona luzoba lunye ubhaptizo. Bangaba wasindiswa waqhubeka wahamba wakhonza uThixo. Siyeva amakholwa awubhaptiswa kuba usithi ndibhaptizela uba ndiyahleba. Uba uphumile wawulala nomntu wawunxila. Siyeva waphuma wanxila lo mzimba lo wakho ebethe uthi kuyitempile yokuhlala yena walala amakazana walala namadoda wanxila waphandle apha uphumile. Siyeva indlela ozobuyiswa ngayo lilizwi likaThixo uba libuhlabe kwakho uphinde wamkela uJesu njengenkosi nomsindisi. Xa ugqiba kwamkela uJesu wenza isiko wawulenzile mhlazana uqala ukhona. Wenzani ngowufika eqolweni wasiwe elibhaptizweni wawusiwelana ebhaptizweni kwakuyobonakaliswa inguquko. Ngoku ungene njani ngoku? Kungenwa ngenguquko bazalwane. Siyeva yiyo le nto ke ngoku i-holiness iphelayo ebantwini abathi basindisiwe just because uba siwile sibuya ngefestile asibuyi ngumnyaka. Uba siwile sibuya ngefestile thina. Ingqondwana yethu encinci iluthatha usindiso njengokujoyina igawa. Siyeva icawe ongaphinde urejiste igama lakho iyakwazi icawe kodwa ngokukaThixo ulityelwe ububuke wasebenza umsebenzi orayithi wena. Suvuma abantu bakucinezele bathi urayithi awukho rayithi wena bathi kudala wakholwa uyafika wena eqolweni lukwehlula ukhona. Yiyo le nto uzokwazi ke ngofakazi babazalwane andinqweneli mntu ongayihambi indlela endiyihambileyo. Inceba le yoba ndibuyile. Siyeva inceba kwayile yoba nam ndizibhaqe uba ndingumoni. Siyeva ngoba isono sinantoni? Sinempakamo madoda isono uba nekhathi xa wonile. Nansi ke into elahlekisa abantu. Yena ubala ubhaptizo oluya soze ufikiswe kwi-holiness. Soze uphinde uzivele ngale ndlela wawuke wazivela ngayo mhlazana uqala nqa ukwamkela uJesu. Uzawuloka apha kuwe ufuna ungagcwaliswa. Abantu besamkeliswa amandla amangcwele wena uzowamkela abantu amangcwele ngoba uzithatha kuba umdala. Uphinde ulahleke xa uphinde futhi kanti wenzakala wanikwa nesikhundla esi.
Ngoba umuntu onikwe isikhundla usengxakini kakhulu, umuntu ophethe abantu usengxakini kakhulu, umuntu onikwe icawa uba makakhokhele abantu usengxakini engumangaliso, because isikhundla sinalento okuthiwa impakamo isikhundla. Siyabona makolo? So ukubhaptizwa kube kanye xa ukholwe kakanye. Kodwa uba ngabe umane usiwa nje, manje xa ubuya amanzi akudingi. Soze icawe i-understand, icawa ziyi-understand yonke lento, because icawe ithi umuntu ubhaptizwa kube kanye, ithi icawe uzalwa kube kanye. Umuntu icele into yayithethwa uNikodimo, cela umuntu uNikodimo uzalwa kube kanye. Awunoma ngale family uphinde kuthiwa unguye wayo, kwaThixo ungangabi nguye kaThixo, uhlizolo ithi iBhayibhile awungowakhe. Siyevana ongowakhe, icawe nje le ikuqhathayo kwembambazela, kodwa nawe uyazikhohlisa ngoba inyani uyazi ngaphakathi, isazela sakho siyakuxelela xa ungumntu uba bufana uba wenza into ethile nethile. Ubhaptizwa kube kanye xa uthatha uJesu kakanye. Ncwadi yezenzo chapter number 19 verse number 4, sifunde amplified version. Amen khona. Ndifuna ndicacele, yabona mamceba neke wena uyobhaptizwa wesingabe wakhazele mama nani awumizwa 3 mama mceba uthi wesingabe uyabona kodwa ibhaptizwe lihambe ukhona nihambe nalo. Amen khona. Ake nithi izandla zethu. Uyazi abantu ndiyabathanda okaqala. Abantu bathi umuntu ncwadi akubeka. Ncwadi akubeka. Sive besithi beyikholelwa pha esintweni into ethi masilanda amathambo kaMkhulu ngapha sizowangcwaba chi nemadoda. Amathambo kaMkhulu wayencwadi yomkhulu kuphile ukuthi uMkhulu uzophindwa ngcwatshwe yala. Nalapha evangelini uyancwatshwa xa ungazange uncwabeke. Andithi uyapoka umane uvuka uhlisa. Ake zizi yawe sifundisa tungazuphinde ubuye umva. Siyabhala azuphinde uthi into zokuhleba nezokuxoka uzawuthola ukuphiliswa kuzo, ukukhululwa kuzo ngendaba kamoya onjalo. Umoya Ingcwele ke uzaqhubeka namakholwa ewafundisa uba bayeke ukuxoka amakholwa. Siyevana ayeke amakholwa ukuhleba ayomnceda kuba afumane ubhaptizo lukaba. Verse number 4. The book of Acts, chapter number 4. Verse number... Chapter number 19, verse 4. And Paul said, John baptized with the water of baptism. And Paul said, John baptized with the baptism of repentance. Wayebathatisela ngoMoya Ingcwele apho kukhona uba nakholwayo nje namamkela naMoya Ingcwele. Wathi bona zange sive nokuva ngaye uMoya Ingcwele kanti nabhaptizela kulo bhaptizo. Bachaza ke kwathiwane olu siyolibhaptizela kulo. And Paul said, John baptized with the baptism of repentance. Ukuba uJohn lo wayelibhaptizela enguqukweni. Continually telling the people that they should believe. Ekhomba uba funeke bakholwe ababantu kuJesu. To come after him. That is in Jesus. Having a full conviction, full of joyful trust that he is Christ, the Messiah, and being obedient. Verse number 5. On hearing this, they were baptized. Abe vile ecacisa lento babeyibhaptize ababengayiqondi bangena nje bengaqondi. Baninzi abantu abaye emanzini bengaqondi
kuba uma kuyiwena emanzini ke unesibhakabhisi awudlu emanzini abantu bengazi naba ke babhaptizwa kuthiwa ke bengazi qala wabacacisa kuthiwa xa beva ingcaciso le baphinde bafuna ukubhaptiza phinda le ndawo on hearing this they were baptized again, this time in the name of the Lord Jesus. ndifuna ngicacela again usho ukuthi babebhaptiziwe batshilwa ndithi but bebhaptizwa bengenalwazi basebevile ukucacisela ukuthiwa wayebaphathele nguquko baba bengenanjaba bengaguqukanga then basebethi bagqiba ukufa balulangazelela ukubhaptizwa this time babhaptizelwa egameni likaYesu means babhaptizwa ngenxa yokukholwa kuYesu babhaptizwa ngenxa yokuzimanya kubani uYesu again so udepende ukuba uthe xa ufakwa wabe ukholiwe kuYesu usiyekile izono. Number 2 udepende uba xa uphumile elibhaptizweni wakhonza khange uyeke ukhonza ubuyekile ukhonza xa ubuye udinga amanzi naka-100 singakusa kuba xa usiwambela namanzi akufuna funeka icacele into yoba akubhaptizwa mntu kuba ejoyiniswa icawa kubhaptizwa umntu kube guquka. Mateyu chapter 3 verse number 11 ndinibhaptiza mna ngamanzi ndibonisa ukuguquka. Siyeva kubonisa ntoni xa ubhaptiza ibamba abe bayibhile ibonisa xa uyobhaptiza uyobonisa ubutheni andithi ubudlizona ngo niyazi babantu abasenziweyo apho bafikelele khona babe ngabantu endingabazi uba ngabantu abanjani. Usathane uyakhawuleza ukuvala ingqondo yabantu abakholwayo mayakwazi ukum-understand umntu odla izono esithi usindisiwe babone lo ukhonza kwezinye iinkonzo but azinayo inkonzo sizi-undermayinayo sithi ayikhonze wisile sithi akasinzwanga siyethi akasinzwanga siyazibala iinkonzo thina sim-understand ophuma ewisile efuna ubhaptizwa xa iguquka ebehla izono nawe ebenxela naba basinzweyo siyevana ebangisana namankazana naba bathi basindisiwe ngoku uyaguquka bobabini kunyumvise baguquka bobabini sithi xa kufuneka ebhaptizwe sithi hayi sobhapti kaloku wena wabhaptizwa wena simkhethe sim-understand welinye icawe engashumayeli Yesu ngokuphandle yena simsemanzini thina sinamazayona amazayona abhaptiza kaninzi nangaphezu kwabantu abasinzweyo njengoba ebhaptizwa kathathu lo amazayona akwazi uba mnakasixhenxe naninine loko khona ephasika umntu efuna uyakho nakayifawo futhi yena kathiwa wanzi futhi egamelo yise nelo nyana nelo kamoya ingcwele sekukathathu kwa oku yabo sekukathathu kwa oku semtshani siyeva kodwa xa iguquka ngokulaa mntu simphinde thina emanzi uyena befama kayiko ngale ngqondo yethu thina esilithatha ngayo ubhaptizo. Ubhaptizo lolwabantu abaguquka elokuguquka ungene kwezi zono bendizibala zomzimba elithi iBhayibhile uchapter 3 amaKorinte umfundo verse number 16 amaKorinte okuqala chapter number 3 verse number 16 anazi na ukuba nina niyindlu kaThixo. Niyindlu kaba so xa uthatha lo mzimba wakho uyolala ngawo uyawunxilisa indlu kabani ulala ngawo tata kaThixo indlu kabani kaThixo. Nazi na ukuba umoya kaThixo uhlala umoya kaThixo uhlala ngaphakathi kwenu aniyazi loo nto uba umntu uyonakalisa indlu kaThixo uba umntu wonakalisa indlu kaThixo wonakalisa ntoni indlu kabani
uThixo uyakumoshwa. uThixo uyakumothini lo mntu lo uyakumoshwa Kuba indlu kaThixo ingcwele. indlu kaThixo ingcwele bazalwane Nina ke niyilo. nina ke niyiloo ndlu kaThixo engcwele so nabani na ke othe walimala bazalwane uyathiwa lo mntu lowo uyaphinda emanzini ayobhaptizwa. Ncwadi kaEzekiel 33 verse number 18. Ezekiel 33 verse number 19. Kanti ukuba umuntu okhohlakeleyo uthe waziphebula enkohlakalweni wenze okulungileyo uyakudla ubomi ngenxa yokho. Kanti noko ndlu kaSirayeli nisathi indlela aqhuba ngayo undikhoyo ayinakulungisa, kodwa mna ndiyakugweba umntu ngamnye ngokwezenzo zakhe. Verse number 13, go to verse number 13, chapter number 33, verse 18. Verse number 13. Kuba ilungisa ndilixelele ukuba liyakudla ubomi laza lakrexqa kuba likholose ngobulungisa balo. Laza lathi nilungisa kuba lona belikholose ngobulungisa balo lakrexqa. Bonke ubulungisa balo buya kulityala imake uyakuthini ubulungisa belungisa lityalwe ngubani akulibali once ilungisa liphume lixeqe lenze izono ulungise belibenzile buyathiwana buyalityala futhi ukuba kuthiwa ke liyakufa kuthiwa liyakuthini kusimize uba ngabe ufese usukile kulungiseni thina sizawuzokungcwaba futhi icawe kungcwaba ithi kwekho behamba kakuhle ebekholwa bekhupha ishumi ubethi xa sinenkonzo apha ubone ngaye apha siso sesibali yabona izitulo kule nkonzo zathengwa ngulo mama izitulo kule nkonzo sizibale izinto esizibalayo sizibale Amen. Sibala izinto kodwa uThixo yena ilungisa lifele ekufeni lizawufa. So khona izinto esizenzela abantu, khona izinto esizenzela abantu. Kukhona izinto esizenzela uThixo. So once ilungisa liyeke uyeke ukusindiswa vele uthethe inyani sokutshona ngapha thethe inyani because uThixo uzibonela indlela zakho nawe uyazazi indlela zakho ubungcwele ke ugcinwa kuba lo muntu azazi bandiwile xa ubuya ubuyela elubhaptizweni. It is the first step okwazi ndithi iBhayibhile lo ukholwayo abhaptizwe wawusindiswa. They understand for the first time. Second time you understand. Uphuma ezonweni. Uphuma ezonweni. Ndiyona ubukwazi izono kude necawa. Kokuzidla kusecawe. Uzidlela phi? Futhi ufanele punishment enkulu kakhulu xa udlizo necawe. Ngoba uthi kumdelele kude. Wathi kanti kanti imsondelele. Bukade kude futhi izona sethaveni icawe uyoyika ungafuni uzidibanisa namakholo wasenkonzweni ke wenza isenkonzweni uthi kuthiko bayabona akandiboni ngifuna ukuyapapa mpaka aze ndifuna ukwenza lento utsho njalo siyevana abanye bayoyika athulize ngena andikwazi ungena icawe ndinje wena uzidla uthandaza uzidle usithi bawengcwele uphinde ume phampa uthethe ngayo uthi wena udelele kakhulu wena uyabona wena udelela kakhulu ubonakala ungamoyi inyani uthi ungena endlini yakhe uthi sowuzini uthi ndizawuzini ufuna umbonisa andimoyiki wena siyevana bandini andithi bukade ukude wasondela ke wangena phakathi koze uphakathi umane uzidla
Fana nomuntu othi andikoyiki mama uMcele. Ubona bendikushada bendikude ndifuna ukukubonisa uba ndikoyiki ndiphambi kwakho. Mane uphathe iBhayibhile phaa uzitshumayeza, mane uhlabelela phaa ubambe imayikhi usezonweni njalo njalo. Usendlini kaba awusamoyiki uba ubuthe wanenhlahla ke ngoku yokuguquka. Utholwe ngoba linqabile balikuthole udlala endlini yakhe. Linqabile balikufumana. Naxa kushunyayelwe wena ubala abantu kuthethwa nabathile, wena uzibaleli kule ntshumayelo eshunyayelwa. Awuzidini kule ntshumayelo? Awuthi wena kuthethwa nabathile. Siyefana? Kuthethwa nabanjani? Uzisikile. So xa uguqukile uhlatywa lizwi, then izwi likususa impakamo, then impakamo yakusuka uzibone. Fana lo mfana ulahleka ukuthi andifanelekanga. Uyabona? Fanelekanga tuba kuthiwe ndingunyana wakho tata. Sizenzo zakhe simenza simthobe. Siyafana bathandikayo, but inguquko yakhe irayithi kakhulu uba azibone uba ndimphoxile utata, ndiphoxe uThixo, ndaphoxa naye. So xa wonile uye uthi ndimphoxele uThixo, ndiliphoxile nebandla, phoxe nabazalwane, ndithokise nabazalwane. Uyabo? So bantu besithi abazabe kwintandazo ukuthi ndixolo bazalwane, xo ndimphoxile uThixo. Siyeva? Ndaphoxa nabazalwane. Ngoba xa usindisiwe awusaziphileli, uphilela nathi. Ngoba yonke into oyenzayo nathi siyathuka apha. So siyaguquka sibhaptizwe again. Masimeke inyawo sithandaze. Bawolukileyo siyabulela Nkosi kakhulu. Sikunikeza udumo ukuba uthathe indawo ngegama leNkosi yethu Yesu waseNazaretha. Siyathandaza uNkulunkulu wami oyithwele, abantwana bakho aba balungiselela ukubeka emanzini bawona amandla onke. Siyathandaza sicela uMoya Oyingcwele kaloku afakazele inguquko yethu njengabantwana bakho. Baba wethu onamandla, usibonise izinto ekumele uba sizihlambuluke ukuze singangeni emanzini nezinto ezingafanelekile. Baba wethu onamandla, siyathandaza Moya Oyingcwele, siyathandaza liwa laphakade, siyathandaza zifungile igama lakho, siyathandaza kakhulu Thixo wami Oyingcwele ngempilo yethu ukuba uThixo mhle nonamandla nophilayo aphinde Nkosi ukuzibonakalisa kuthi egameni leNkosi yethu Yesu Kristu.